Pyramid TV, we are on time. Nabwiye ko yiteguye, ariko ayitega kubikora neza. Abasheri murabizi ko iyo tubigomye tugira akabirigi aho kameze, ariko ari kaza nogira ngo chéri ariko aramwongorera amatwi neza. Nabwiye ko agira arongore. Haulo Comedy, mukomera amashyi cyane kwa fujo nyingi sana. Haulo Comedy, amashyi menshi, amashyi kuri Haulo Comedy. You are blessed. Abakunda Real Madrid kuva ryari? N'abamama basigaye baramupira. Ariya mama we, imana y'umupapa we. Okay, abakunda Barca, abakunda Barca, abantu bakunda Barca ni abantu bagufiya nka Apolineri. Nka Apolineri urashari nka mu bisanzwe baravuga ngo abakomediye turacokozanya canke tuvugira ibitari vyo, mugabo Polinari ni umupapa yitwa Papa Bera, sindamubeshe, turabana ku Musaga. Niwe mu taximan adashobora gutunga itaxi nshasha mu buzima. Yatubwiye ati burya nimuzi taxi zishaje ingene zizana amafaranga versement. Nguyu yarubatse inzu kandi yarishe 10 000. Muga Papa Bera urisuzuguza. Papa Bera, vraiment wararubatse inzu ngaho i Bujumbura, ukaca uja hiyo. Raba bariya bana, raba bariya bana. Hara Madrid, shiramo hara Madrid. Turabukanye rero kugira dutangure. Ehe, twese. Akabanya gatoya, akabanya gatoya. Hari abantu bibaza ko bakunda Real Madrid. Nashaka turirimbane, sivyo? Turirimbe batariko baravuza, sivyo? Era. Bo niko mvuga baririmba, siko mvuga baborewe kamere. Yes, nuko turirimbe n'amajwi yacu shange n'ibituraba, ibituraba. Ariko nakunda aba journaliste sportif. Hari aba journaliste sportif ari ngaha. Aba journaliste sportif nibo bantu ba mbere bashobora kuvuga ngo go wapi, wapi, wapi. None kubera iki warinze urakoma induru yose kandi uzi ko ari wapi? Umeze nka jewe mukundiraga byarangoye. Entre temps, je suis le futur ex célibataire. Hari abantu bazi ko ngiye kurongora? Hari abantu babizi? Hari abantu babizi? Aje mubona nzokwitunga ntunge n'umugore? Abavyeyi mundavye mubona nzokwitunga nkatunga n'umugore? Oya, bansubize rero inoze yanatanze. Abakobwa iyo bazi ko ari beza baca baca imbere kugira tubabone. Mugararushe barengera atambuka byari ino muga bigeze ino. C'est grave, c'est grave. Murakomeye neza none? Umeze neza? Hari Abanyamusaga bari ngaha ce soir? Mumbabarire, bagumye bamamagara Abanyamusaga. Umunyamusaga rero ahantu hose uzomusanga, yaba mu mamanza ya mariage canke ahandi, umutumira utamutumira uzomusangaho. Mon frère, we nakubonye la fois passée mu rubanza rwa mariage, afise ibisuko. Mumukomere amashi, afise ibisuko. Ufise tendance canke n'ibindani? Ah, ça va, ça va, ça va. Nuko rero abana bari muri vacances, abana ça va? Muga abana, abavyeyi ntimwabaguriye, abavyeyi bicariye hariya, abana babataye ino. Navyo biraryoshe cane, biraryoshe cane. Nuko rero nariko nababwira ko je ngiye kugira mariage. Munkomere amashi kameme, ndusha abajene benshi ngaha bataragira mariage, ariko ngiye kugira mariage nararushe. Bantu b'Imana, urazi yuko plus uba umu célibataire imyaka myinshi, plus n'ama emoji, kaya gatima utakabona mu ma emoji. Ni ukuvuga ushaka ukarungika, urarondera ukabura, ukarondera ukabura, uca ugasanga hariya mu bihugu inyuma ya Zimbabwe. Ugiye kubona umutima inyuma ya Zimbabwe, uzoca umenya ko umaze imyaka 5 utagira umu chéri. Hari abantu bamaze imyaka 5, hari abantu bamaze imyaka 5, 10. Oya, n'abagiye mu gipatiri bararose ubupatiri imyaka 10 gutyo nyene. Kweri kweri kweri. Nuko rero abantu bari muri VIP birihiye bagire gutya turamukanye. Wowe uri muri VIP, sinabwagushikire naje. Abantu bari hariya turamukanye, abapapa, mama, turamukanye. Twongere dukomere amashi umujene w'umukobwa kameme yiyumvire kino gikorwa kidasanzwe, akaba ari umujene vraiment yakoze ibintu bikomeye cyane kugira ngo ashobore kuzana aba artiste bose, abakomeye n'abadakomeye, ngaha anye kugira ashobore kubari, kandi bose yabahemvye neza cyane. Ariko murambeje nkaca nja kurongora umwana wo mu Kanyosha, musi umwana ategura ibintu nk'ibi. Ayo mwambwira nkarindira nkarongora uwo wanyu naho muga ama famille atunze ntiyemera twege dukenye. Aya vraiment, ego, ntiyemera twege dukenye. Ariko rero rero cyane kuba muri kino kibanza ni ibintu bidasanzwe cyane. Nabwiye neza yuko ndi umu ex célibataire, ndi umu futur ex célibataire. Nibaza neza yuko nzobatumira muri mariage. Abantu bifuza no kuca banterera, baca bagenda banterereye. Hari ibintu muri komite yo barambaza na jata nyinshi ndabifitiye, ariko nasanze burya mariage bugigira abantu bakuze. Urazi ko muri ntuze bakubaza ngo ibi urabifise, nanjye atego ndabifise, nanjye nta n'ibyo mfise. Kandi nzorabe rero ko mariage siyo. Uzi ko abantu muja muri komite vraiment mutubaze ibibazo nk'abantu mutarongoye vraiment. Hari abavyeyi bagize mariage, wumvise intwengo hariya, bagize mariage atara décor yatwo dutara duhari, muga baragize mariage, Imana yarabahezagiye, bararonka ibibondo kandi bimeze neza cane. Imana ishimwe cane. Haleluya, haleluya! Ko mutishura haleluya? Mwabana mwe namuce mukoma induru, iyo ni ameri gusa. Hari abapasitori bari muri kino kibanza. Ndakunda abapasitori. Abapasitori ni abantu ba mbere, iyo bafise madamu mwiza uzobibona, niyo bafise madamu atari mwiza uzobibona. Iyo bafise madamu mwiza ubona ngo haleluya, ishura kugira turyoshe, sibyo? Haleluya, haleluya! Imbere yuko tuja mu ijambo ry'Imana, nagomba ndabereke madamu wanje. Sabe madamu wanje avyaguruke mu cubahiro ciwe. Haleluya, haleluya! Madamu agaca avyaguruka, hanyuma bagaca bamukomera amashyi menshi cane. Aho rero iyi aho madamu aba asa neza, aba asesutse. Mugabo madamu asa n'umuntu turiko turarabana hano hantu ntarinze ndavuga haleluya. Mo vuga amen, sinakuvuze wewe. Haleluya, haleluya! Nari kubereka madamu wanje, ariko umwanya uragiye. Reka tubananye n'ijambo ry'Imana, dusomere mu ijambo ry'Imana. Nari kubereka madamu, ariko umwanya uragiye. Vugisha ukuri, madamu wawe ni mubi? Nari kubereka madamu, ariko umwanya uragiye. Hari akandi kantu abapasitori nabakundira cyane. Abapasitori n'abantu ba mbere bagira ibintu vya exagération, nk'abajya abakinyi ba football, abajya ba journaliste sportif nababwiye, n'abapasitori bashobora kuba baba bafise ijambo ry'Imana basoma, muga badafise ibintu byinshi basigura. Haleluya! Bandanya mubiryosha, sibyo? Haleluya, haleluya! Dusomere muri Yohani ikigabane ca 3, umurongo wa 16, havuga ngo agaca atanga mikoro. Yavuze abantu bari mwisi. Gezaho, gezaho, gezaho. Nkuka, nkuka ajyambwira, nkuka, nkuko yagize iki, nkuko yagize iki, yakunze. Bavuze yakunze, mugabo we yakunze. Ibyo bintu biza mu biraba, pastor baba bafite ibyo basigura. Bananya, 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 bananya. Byatumye atanga umwana wayo. Gezaho, gezaho, gezaho. Byatumye agira iki? Byatumye agira iki? Byatumye, pastor, sigura ijambo ry'Imana. Bariko barabisoma, turabyumva. Kazane bijya bintu muri henda muze muravuga. Aho niho rero niho naboneye katolika ko itandukanye n'abakizwa. Uko nyene bariko baravuga ijambo ry'Imana, ujambo ngo kazane, ngo sindakumva. Hari umupasiteri aciye avuga ngo ugiye kunyumva. Wewe! Abatawe ino burage bankomera amashi. Ariko je ndatangara bijya bintu babivuga muri katolika. Twebwe padiri karavuga hora ni umukama muri irya minsi. Mbega hajya dusoma 1 canke dusoma 21? Muri katolika iminsi yose injira itangura muri irya minsi, mugabo mubakizwa muri irya minsi iriyo muri irya minsi. Ugaca wumva umukobwa avuye ku musaga, ugarara ngo pati sindakumva pati. Ariko uraba muri katedrali ingene bagusohora sha, ati bafise amashatani agira ahumagana, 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 ahumagana. Amashi menshi cane abariko baratahura blague nababonye. Tubandanye canke duhagarike? Tubandanye canke duhagarike? Hari abanyengagara bari ngaha. Ngagara, Ngagara barafise akantu, sinzi ko nokita keza canke kabi. Ngagara uriko uradaraga umukobwa wawe, ntibakureka ngo udrage neza. Iminsi yose uriko uradaraga hama humvikana akandi kantu ngo sombi yarara. Zombi alala. Izandimi. Hariho abantu bakibutse, abantu bumvise iyo blague nabo nyene bankomera amashi menshi cane. Ntibishobora gukunda gushobora kudaraga umwana w'umukobwa wo mu Ngagara, uvuge jo utaraheza ngo uvuge teme, wumva ngo sombi yarara. Za Ngagara ni mu Kanyosha, mu Ngagara ni sombi yarara. Zandagara. Za Ndagara barabonye ko atazomuryasha, bari kuvuga za ntore, mugabo musanzwe muzirya nabi ishaje. Hari abanyakamenge bari ngaha. Kamenge, Kamenge rero wumvise Kamenge iminsi yose muri VIP hajayo umuntu umwe, wumvise ngo niho turi, abandi bari hariya mu kivuya we, mugabo muri VIP niho turi. Vuga ati niho uri, apana si niho turi, niho turi uri umwe. Vya vrai, abakobwa beza beza barava mu Kamenge. Oya, nta abakobwa basa gutyo bava mu Kamenge. Mu Kamenge rero hari ibintu bibiri bintangaza mu Kamenge. Mu Kamenge iminsi yose iyo uciyeyo ubona SWAT baba bariko bakubita igisuma. Ego, wumvise umwana ngo ego. Batariko bakubita igisuma no mu Kamenge iminsi yose uhasha hariyo abantu bariko baragwana. Umwana ego baragwana, bamufunze umunwa, mureka heme. Wowe ufunga umunwa ariwo wamuzanye, ubu nabaryamye nubona ko ari wamushize ngaha. Kamenge oye! Mutakura oye! Ngo iki? Mutakura, Mutakura rero bafise n'amasoni yo kuvuga ko ariho bakiri, kuko ntibazi ingene bataha. Erega jewe ngiye mbona ngwe navuze Mutakura bofne, none ungiriye gutya, ubu ngiriye iki? Meze nk'abandi. Basaba abantu bava mu Gasekebuye bari hari ngaha. Hari abantu basaba mu Gasekebuye, ari ukuntu bibaza yuko mu Gasekebuye abantu bose babaye baca batunga imodoka. Mu gusaba lift nagira guki, umenga arakuramukije, agira guki, ukibaza none ngo urandamukije cyangwa ushaka lift? Reka nagiye no mu mutipe arangora ngo wajya ari waransize. Nagusize gute? Wowe nakubwire gutya jyo nari kwandamukije ngo yajya ni kujya tusaba lift. Gasekebuye, mureke amafyeri, ibintu byaragoye. Ariko je kubera munyoheye, mbere yo kugenda, kubera munyoheye, nagomba paraza kugaba, kubera ni byiza kugaba. Bo wowe ukomye induru gutyo sindakugabiye. Nagomba kugabira ijya table ijya bo bijemo gutyo, iyo table iyo yera gira gutya turamukanye pepe ya Yesu. Wabishaka rero jewe ndabagabiye. Sinzi ingene mwaje, mumbabarire, si ukubagaya canke si ukugira iki. Votre Seigneur, votre tout honneur, tout bon, ikirekana kireke kame, nta n'ico nari nateguye. Bon, nakibutse atusenyera tout honneur. Nagomba kubagabira, ndacari muto kandi burya bavuga ngo utanze araronka. Nagomba kubagabira, sinzi ingene mwaje kuri bino bihe by'ibitoro byagoranye, nagomba kubagabira 40 litres y'igitoro. Bo abantu bazana bisi ntibazi ico ntanze. Wabonye abazi ico ntanze muri bino bihe barakomya amashi. Ariko nagomba nabwire si ca magendu, nico ku sitasiyo. Hanyuma rero muze mundabire sitasiyo izoba itariki 10 niyo nzokigurirako. Hanyuma nimwabona iyo sitasiyo izoba itariki 10, muzoca munnyakara na jewe ndamerewe nabi. Imana ibahezagire cane. C'était Raoul Mugisha Jean Fleury. Hala Madrid! Yeah! Hala Madrid, uko twatanguye, uko twatanguye, uko twatanguye, uko twatanguye, uko twatanguye. Amaboko yanyu hejuru, amaboko yanyu hejuru, amaboko yanyu hejuru, abantu baryohewe cane cane, abantu baryohewe. Tugire gutya, tugire gutya, tugire gutya. Twese, twese! Twese, twese! Tugire gutya, tugire gutya. Merci beaucoup kuri Burundi Yufa. Yes, sir. Merci beaucoup. Abasani barabiteguriye. Mokenzi arabiteguriye.